joto mobile be kok sama ang bai bar bar manda kado ngai oh sung dah halai man ka bobai hantar lain dah hawo ngai 2-3 bosor ka kaji yang tongka ngai sung kaji mani mas ni noitaro kaji ka ngai kaji man parwo bono ang saka pun data beradi noko no tong di noko tong ka mai musimi songsar na beliang no kam kai char na to ngai pun data beradi ka kami kipil hai jang no mono chok ke forung ko ngai tang chuak no ngai bo ano bu ko san sang bu sikra gang to pon bujang banu yak ti sau bu gang bujang kan tong to pon gang to pon bono bu kang kai bo noko thang thang o hinang bon bu ya ha ban jol jago bele kai bo san bu gang bono bu kang ka bo ano nok ni kurul thang ga bo non kurul thang ga ang bo risk nong ble ang bono mobile be kok samarok nukha ga bo ano hinu nusa kok sa in sing kang ga bo saya bile engka mobile password seberi ding engka seberi ya engka mobile rok kita roi seberi ko sibe engka mobile tam tongi bo ano mobile ya faria ba a mobile phone sekurei tam tongi nu mobile ya faria ba engka mobile ya faria ka da kon ya faria mobile mote jaga phone khanya phone password seberi di engka sabna phone khanya ko sadi engka simise password seberi bo call khai ka ngano eja switch board khai ru a gutita mobile guti board khai ru ngano kok sabe ngate se ang berke on khai mana ba ngate se bonon nang na bile password like password sai mi ang তারপর ini login itu kono মানে তে মানে লাইনে ni ওয়ান শুধু ini he ang bonte ang nogot lang liya ang bonte an no kasal liya ang quarantine ang risk nak mel ang tabo kak tani ang kak nani bont langai aro salai kak lai ane somanda bisi ang makan asukan mo ang ani je kale bari khoros ngorok aborok ang nang nake মানে ini okajak mani porjak mani ini sama rok atau rok masak ini ada bo ko sunga nang le no je di to no ka chi ga de tan ta ni da bi di dong ga ko yang bo ka ta le bo ka cha bo ka chung lai ni ya ga ki ki ro ujo ka chi ga de ko sala je ko sala je ta ni bo sunga ro media sunga de pa ka in ken chung pa na di ba tes ujo ka jadi da bo jo no je bo pe no je bo ro buma ko chung ga ko evidence no khalas no mane phone kan mane no to ko sai pa ke abu no evidence sa de no sini pur pan no kasi pan jekar me ko no sunu mang pur na ka ide no ba ko jang yang ta ba pan bu ju ju sa bo tam bu je tong sa tongra ni tongna ba tongra ta bo je aga tongra de ani khana ba je bu jo ni borot no tengkhana war khai nai do bu ti din an ta de to abum nang ba sawo যত কিছু পুরো পায় করে অমো ko ta de je ko ko pa ya je 시리 사서 저도 কিছু পাবে না যত কিছু 이게는 나보 이니 소리노 저한테 나보 간데 라인 수만 이야기는 나보 그냥 라이스만 까 해서 어디 그런 얘기 하면 아무것도 이 그런 무슨 프라이스 이렇게 ang je aro je ang beri je hamda puman punom no borok je tabuk alada salai khap thangana tang tinar na karible amon tenar ge ang tak parao thangai salai ani sonman dabi te kajangoni ang aborok makai no anggo angar te walai suglek kai asun sawang ini ibu an bumong progress de gorma tahu jadi bonongnya bonong ni rumah ba tang bo hai wan su bi tong ta nge de ting ta bo hai khalai ko ni tong ko ka je mun ta tang sanai sari ang khai to an bisa jeng ni saya khano bang sai mang ka bu to ta bu khai nga bu no bang saya borong ma to ang tam sa tong la kai boro ka bu na hana nga ba na ha to na ha kai bo osala na sorman da bi to ang khai ri mai ya ang le bo tong ya ang sai ma ya boro bo hai got na choi tong man ang sorman da bi ro hai ri mai ya osala na sam tong osala sa dong so khayo ka boro usuk bo sor kham da tong la kha ang mai ba asukang sa wala lai ang sai mai ya
살매야. 아기 폰 기준. 기자폰 살매 양말 떠고 동야. 뭐가 까지게 프로. 가지야 풀봉 야때. 뭐가 경험이 되시네. 이봉 어러너 버러 bil 버터제 폰 가냐 해내 bil 폰 가이봉. 그러니까 앞으로 남버 가자카이 앞으로는 화제는 없고 볼라이 그나 따로 뭐 사람 살만 양 살매야. 뭐 사람 사와대 그네. ang botong ko semen se bin tan ti bin mo ba an mo 앞으로는 화제에서 빈탄에 어서 와는 남바 똥똥. bố phải giữ bệnh bố sạc cả cái hình sầu. bố đi để ban bà cái xe mình ăn nó không bao nhiêu cái bạn nhưng mà cái bạn không được ăn đó 니니 쓰는 뭐. không phải sợ 니니 붕. mình thấy mà rồi mình qua đây xong cũng là mình ăn rồi phải bị gai cả cái thằng mình nói thằng này ta sao 아무리 네, thấy mấy cái sạc đây 너님 붕. ăn cũng khai cho ông có món gì ăn. nó có cái cái sạc áp thì bạn Kami khai san lịch họ. 한 번씩.